Uri muthutira yo kwingata Kawira Mwangaza kuma obisine ywitite na mbere kumata, nende akiama bekundi ki New Dawn bauite ruuyu nirio kukethira kwina maandamano ya manene nkuruki kenda kurita Kawira Mwangaza obisine. Bakiaria bauite Kawira atibati kuremera obisine nontu naingatirwe ni mbunge ya Senate. Nawe muthuji wa siasa Oscar Mutugi auite mantu ya Kawira yathirire o ndira ingatirwe ni mbunge ya Senate. Mutugi Kare aina nteto ii. Kwou maandamano turitangazira Meru ruuju Njumaa. Ni gikundi kia New Dawn kiria gicumiritie kuuga maandamano jaria jarathithikite ntuku ya Jumatatu na ntuku ya Jumatano kiumia giki ja kwingata Kawira Mwangaza obisine ni jamanini, bakiringithania na jaria bakuuga ni ja bangi ntuku ya ruuju, bakiuga ruuju akari ba Meru bonthe bakathithia maandamano mutindo jwa Kangangi berekerete obisine cia ngavana. Tukethira twi front line ya maandamano, na tukenda kinya bau bangi mbuga nkwigua nau bakuthuranua kenda beja utukaunta. We are ready. Guti wao wina monopoly ya violence. Na beja na mwanki, tukabacokia na mwanki. Iturekerue tuthithie maandamano jetu. Jathira benda kuthia jao runene bakathithia. Tukauma kuma rukiri na tugatinda au mwanka ugoro tugwite obisine, nontu inya waita nguo, ekuru twagucokaneria tutige twakwania nja. Iromba riao nandi ni rwang'i rwa ukaria Meru, mono county commander na county commissioner, ni kubokaria bokung'ana kiri maandamano jaja, bakiboria bakethira bakiegemia rutere kinya ruriku ntuku ya ruju. Itwewe ulinzi bwa kuthithia maandamano jaria jari katibene. Turenda kwona borichi iri mbere igitwebairia nthu mbere. Turenda kwona borichi iri nyuma itukaritie, tutikaurwe na nkomango i bau bangi, bau ba mama nau. Nkunci cia mama nau. Ntumiri yao kiri Amiru, bariuga bari na uma Kawira Mwangaza kumagara obisi, na bagiciitia batitiga kuthithia maandamano monka riria agaciebiria na nirio kioto kiao gikethira kiri kwonekana. Kambacio Amiru, Kawira akaana. Kawira ageta. Na koti ciarega kumwikia ntumburi, wananchi tugaikia Kawira ntumburi. Kingi gikundi giki kiriuga muntu uria ubathuritie ni controller wa mbajeti. Controller wa mbajeti na utaura bubui na atikwithirwa akibwithacia aki ki Mumiru. Na uni ndenda utuma message kiri ariti ngugi ba thirikari. Inkumea mbecha ni kwenda kuiywa. Na ibo ntu antu ba usapotwa kenda barita mbecha ciura na ingi itumwa ki mpukumo. Kinya kuria biashara barita baita chua mbecha, bakirwa tutumie milioni 2, twakwabi, twakwabi, ka nkwenda ubwira ngavana naanire na bukarongochua bukumwe thinene, nontu bibi nthu bukwirwa. Na muntu uria wenthe staff, uria ukabwithia transaction itikubua, kinya we akamurikwa bubweja ni thirikari. Kungi naku kiri muthuji wa siasa Oscar Mutugi, ariuga kandi cia siasa ciegie igamba ria Kawira Mwangaza kwebera obisi, ciethire cikithirikira kiri nyumba ya Seneti. Riria Senate ya Kenya irakarire nthi gucunkuna igamba riria riraikitwe riumite County Assembly ya Meru, na yethirwe igitikaniria na Assembly ya Meru, kuuga maitia jaria jaraikitwe jakigwatithanua na Kawira Mwangaza ja utumiri buthuku bwa ofisi, bethirwa bagitikaniria najo, na kuuga neberwe ofisine. Ni Oscar nandi akuuga thaiji kandi iria cigucethwa ni ciegie mantu ja watho, akiuga wakiri ba Kawira Mwangaza nuka bagutumira kagita koti bakigeragia kuthaia igamba ritumire igita riraja kenda bagatigira Kawira Mwangaza gutigwa obisine. Bakethirwa bakigeria sana igamba riri rithirwa rigikuchia na igita riraja, na kwithirwa iria mention iria yejani iri ntariki 17 mweri juju ijite, na ijite i mention, ti hearing, ikuuga igamba riu ria mentionwa ti lazima rigitwa ntuku iu, no riewe inya ntariki ingi ya mention. Na ibakuuga kwina umbikano bakarega kwithirwa bagitangira mantu jaja na inya mantu jaja jomba gwikuchia mwanka inya kuu riu ciijite. Nkiripotera nteto cia Weru Meru, riakwa rietwa ni Mutungi Nkare.